Uanga aggustip 9-ani inunngorsimavunga Killerni. Tassa pissutaalluni taamanikkut upernissalaannguaq maajip aallartilaarneranilli aataarsuit tikinnerannik avannaasartaramik imaappoq piliniarlutik ammassiatigalutik. Taava tappuani nikkulillutillu aataat immaqa neqaannimmi tamakku kuningeeqqarinnerani. Taava taamaalillutik, taamanikkut orsunnguaq kisimittuni aningaasarsiutaasarami. Taava taakku orsumininnguaq tassa kisiat aningaasarsiutigisarpaat. Taavalu amerpassuit tamakkua tamaasa suliarisarpaat arnartaasa. Tassa umiamut qaannamut allalullu atungasiaralugit asiutitsinnik naveersaavillutik suliarisaramik. Tassa taamaalillutik immaqa avunnaasaani taaneqartartoq aallarnertarpoq, avunnaasarneq. Tassalu ammassereeraangamik, piareeraangamik. Taava immaqa umiaq usissaaq naammagileraangamik tassa angerlartarpugut Killernut. Killerni uanga inunngornikuugama immaqa aggustip 9-ani 1922-mi. Tassalu taamanikkut Killernut pigaangatta tasamani immaqa qisussaasinnaasutut najoqqutisaqarnaviarmat sualummik immaqa aamaruutissakkunnik. Tassa ukiumut qisussanik seqinermut panertitereqqaartarput. Immaqa issortarlutik, qalerissakkuutaarlugit immikkuuttaartillugit. Tassa taamaalillutik ukiumut qisussat naammassagatik juummeraangamigit tassa taava aamma uanga qaatalerpunga tassa Taseralimmut taamanikkut tassa immaqa soorlu oqarani aappassaaneerlutik aasisunik taaneqarsinnaapput ima piliniariartorlutik. Aamma uanga immaqa pistaattarpakka attaakka marluk Sisimiormiuni uinissimammata. Taakkua tikeraarfigiutigisarunaramik. Ima ataatakkua tassami aanarput peqqikkallartoq. Aanarput kisiat angumerinikuugatsigu. Tassa taqqavani ima nataarnanillu panertiteralutik pereeraangamik. Taava tassa aggustip 7, ila oktobariulersoq tassa aatsaat ima avannamukartarpugut. Tassa taamanikkut upernaarsuaq tamaat tupermittuaannavittarpugut. Oqarsinnaavunga maajimiilli tassa novembarip tungaanut. Oqarsinnaavunga kisianni oktobari ingerlatilereersoq Illutalimmut pisarpugut Manermiup kitaatungaaniittumut. Tassani tassa ukiarsiisarput. Tassani illoqaramik isiutigut issuinnarnik qammalimmik. Tassalu imak, taannalu tassa ukiarserfigisarpaat. Taamaaleriarlutik tassa oktobari ilaanni naalluinnareersoq. Ilaanni novembari aallartilaartoq aatsaat Killernut ikaartarpugut. Taavami uanga tikilariartigu oqatsiarputit aallaqqataani missaani, sanalunneq qangalili aallutaasimallugu. Suli maannakkumut ingerlattarpiuk taanna? Tassa imaappoq siullermik piniarnerni kisiat inuutissarsiutiginerulaakku. Sanalunnerluni apertarpunga. Tassa sila ajunngitsillugu angalaartuarlunga pisuugama. Tassani aatsaat immat aammami tasamaniilluunniit ilaanni akornanniullugu immat sanaarsunniartarpunga ataataga isiginnaarlugu sanajuartoq. Sualummik saaqqutit allalluunniit sanallugit. Iluarsaassiuarluni inuit kikkulluunniit piumaffigippannit immat taama sanajuartoq. Tassa taanna isigisarisuugakku taamaattumik tassa immat ilaarniartarlugu pisuugama tassa taava angalassaariarama aamma taama assassorniarullunga suiniartuartaarnikuuvunga. Tassa taamaalillunga qujanartumik massakkut iluaqutigisarpara piumaffigineqaraangama aatsaat soorunami immat tamakkuninnga immat imanna nammineerlunga sumi tamaani angalallunga imanna tuniniani kanngungaara tassami. Soorlu kanngungisutut ippara. Imassinnaavoq piumaffigineqaraangama tamakku oqartarpunga takunniarsigit nammineq ajorinngikkutsigit pissarsiarisinnaavasi ila taama. Immat tassa aatsaat massakkut uninngaannalerama. Tassa aamma assassorusaartarpunga imanna kusanartorsuunngikkaluartunik kisianni immat uanga piginnassinguara naammassiinnarlugu. Qaanniortitsisarneq. Tassa massakkut aamma siullermik immaqa tamaanga simaneqqaarama. Aamma oqarluinnarneqariarama immaqa katersugaasivinnguamik immaqa ikiortaasinnaanersunga. Tassa soorunami aliikkutarineqarniarlugu akuersisimavunga. Taannalu ukiorpaaluit immaqa sapaatip akunneranut 8 tiimi. Immaqa tiimi suliffigiuarsimavara sapaatip akunneranut 8 tiimi. Tassa imaappoq immaqa 4 soorlu siullermik sapaammi isikkanernik pingasunut. Taavalu pingasunngornermi ataatsimi tallimanut. 8 tiimi. Tassa taakkua aningaasarsiunerni iluaqutigisimavakka. Kisianni massakkut soorunami atorunnaarpakka taakkunani suniunnaarput. Kisianni tassa aamma oqarluinnarneqariarama atuarfeqarfimmi aamma meeqqanut sanaarutitsinermut aamma sungiusaarsimavunga ukiut arlilaarlunga tappikaani. Meeqqat nuannertorujuupput taamani ilaannikuugatta tupigisarpakka niviarsiaraannguilluunniit pasinanngilluinnartut. Ilaanni nukappiaqqanilluunniit pikkorinnerusarpata. Ila immaqa taamani ilinniartilaarlugit. Aammalu ilaannikkut soorunami aamma nukappiaqqat ilaat pikkorittarput. Kisianni ilaanni niviarsiaqqanut tupigisartarpunga ila ilitsersuuminartarneri. Tassa taanna sanaalunneq meeqqanut pingaaruteqarujussuugaluartoq. Tassa aamma meeqqat ilinniutigilluinnarsinnaagaluaramiuk imatut kingunissaanut. Taava sanaarutissarama taava aamma oqalluinnariarama qaanniortitsilerama. Massakkumut tassa siornami ukigattami taanna kisiat tappikani timileriitut unnukkut. Imatut sisamanngornerinnakkut. Imatut arfineq-marloqeqqanut qulaaluat tungaanut qaanniortitsisarpunga. Kisianni ajoraluartumik tamakkua imatut inuusuttunnguit sungiusarniakkat ilai aallartitsigaluarlutillu unittoortarneri sungiusarniarlugit ilungersuanaartarami. Kisianni tamakkua ingerlatsiniarsarisut assut qujanartarput sungiusarlugit. Aamma tappikani Sannavik, atuarfiup Sannavia, sannavigisaratsigu sannatigissorsuugami. Assut malugusunnarnaraluarpoq. Juulut eqqaallattaarparput aamma ila imaat sanaluttarnerit. Una Umiaq nassuiaateqarfigilaarsinnaaviuk? Tassa soorunami nassuiaateqarfigisinnaavara pissutigalugu ullumikkut tamakku oqaluttuaannanngornikuummata. Imaat uagut meeraagallaratta tassa qaatulerpugut imaat umiaannarmik angalalluta. Taamaattumik taanna pillugu eqqaalaarsinnaavakka ila umiaq qanoq taamanikkut pingaaruteqartigisoq. Tassa soorlu eqqaariikka imaat upernissalaannguamik umiartarsimanerit, taavalu piliniartarsimanerit imaat ukiullu qaammatai amerlanerit nunaqarfinnguagut qimallugit inuusarsimanerput. Tassa taanna imanna pingaaruteqartigigami aamma ullumikkut tamakkua aamma ilaatigut akissarsiutaasaramik suliarineqarsinnaanerilu aamma pisariungaatsiarlutik. Imanngikkaluartoq assuarlerneq pissutigalugu taama pinnanga. Kisianni oqarusullunga imaat eqqornerusumik tamakku siulitta pigisai suliarineqarlutik imaat najoqqusiaasarpata. Uanga tassa isumaqarlunga ajoqutaanngitsoq iluaqutaasoq. Tassalu aamma imaat namminneq pisisartut ilaatigut imaat pisiatik kingoqqutillutik imaat eqqortunngippallaaraangata avangusuutigalugit sumut tamaanga ilaatigut imaat eqqartupparmatigik kusanaatsumik. Taanna assut pinaveersaaqqugaluarlugu. Taamaattumik tamakkununnga sulisartut sanaluttartut. Tunut assorsuaq tamakkua misissuataartillugilluunniit assilinniarlisigik imaat taamaalillugit iluat uagut tamakkuninnga soorunami imaat assuarlertarluta ilinniartitserusunngitsutut pinngilagut. Kisianni tassa assilillugit uagut toqoriaannarsuaguatta. Imaat kingoraarnerussuaatigut misissuataarlugit assilillugit najoqqusiarisaleranikkut taava siulitta eqqaaneqartarnerat eqqornerusumik pigilissagaluarparput. Tassa umiap sukutsitaa tamarmi aamma taaguuteqartarpoq. Suu, tassa umiaq. Tassa tamaveqqissaami taakku suliarineqarneri tamavimmi tassa atsersorneqarput, ima taaguuteqarput. Tassa immi kujaava taanna. Taavalu allatulli niutaava, niutaava taasaramik. Taavalu una tassa akua. Taavalu uku nammii, uku napasui, amittua, tuuffia, quleruaa, issorai, allatulli killui. Taavalu ukua quleruaasa isui kannaani taasarpaat aamma. Immikkut taaguuteqartarpaat kannaani taallugu. Tassa umiap imaat taakkua immikkut taaguuteqassutigai imaat suliarineqarnermini tamarmik ateqaramik. Soorlu aamma qajaq taamaattoq. Tassa umiaq akoqarami qajarli apummaqarluni. Qaannap apummaa siaania imaat ajaavi ilaa. Taavalu tippi, aamma immikkut usuusaa niutaavi aamma tassa aamma taakku taasarpaat tassa uiavani ataannartut. Una umiaq amerneqarsimanngilaq amissagaluarukku qanoq iliussagaluarpa? Tassa ameq ikkukkuni taava imaat ugguna ujagisillugu periaruni tassa tuunneqassooq imaappoq imaat. Taakku tussutissai. Tassa uanga aamma umianut marlunnik amertunut ilaasimagama nukappiaraallunga. Taava qeqqaniit aallartittarpaat. Umiaq amernialeraangat aataarsuit amii marluk kaavitinneqartarput kilillugit. Taavalu aappaa illuatungaanut tussutinngussuaq aappaa illuatungaanut. Taava qeqqaninngaanniit aallartittarpaat. Tuuttut illugiittarput uunga ingerlakkaat arlaat uunga ingerlakkaat puttussuisut ammuarlugu tussutaa. Aamma illuatungaani. Umiaq pusitillugu amertaramikku. Tassa pusiteriarlugu. Tassa ikorferlugu ataanut pillutik. Taamaalillutik tassa sukatiallariarlugu putoriarunik nukkillugu taamaalillugu. Tassa amerneqarnini tamaat umiaq pusigassooq. Taavalu aatsaat sukatereerunikku aatsaat makitissavaat. Taamatut imagikkaangami sukareersimagami umiap amii imaat aqullaarneq ajorput. Uani minitaapput uani qitsuuteqartarput aamma. Tassa uunga aamma soorlu imaat ammit tassunga imaat aalajangiussai illugiinnik aammalu ugguani illugiinnik. Tassunga taamaalilluni imaat tuuttarpaat imaappoq ila amii tassa taamaalillutik. Umiaq qaava ammaannartussaagami. Tassunga imaat ukua sukaternerani imaat taakku tussutai taasarpaat. Taanna. Taavali aamma qajaq immikkoorpoq. Qajaq qaannap imaat qaava milingasussaagami, amerartussaagami. Taava aamma taanna qajarli makitillugu amerneqartarpoq. Taavalu kakiarlugu kakiarlugu taamanna tussutinik taasarpaat. Uanga imaat aallarneriarlugit. Aamma uanga isuanik umiat tupinnagit. Uanga isuani siuata ninngaanniit aammalu kinguaninngaanniit. Tassunga imartunerata tungaanut sukaterlugu tuuttarpaat. Taamaaleraangat tassa. Taava ilullisoq. Taava qallisoq. Taavalu paaq kisimi. Imaat. Qaannap iluanut atassutaasarpoq. Ukumiukkuassuit. Tassa taakkua tassa umiap ipuserfii. Tassa taamanna umiap ipuserfitertarpaat. Issoraanut tullianut aalajangerlugu tassa ukua akunnerannut iput pulateriarlugu taamaalillugu tassa taamanna ipuserfitertarpaat. Allatut makkuna umiaasatut imaannak putoqinagit. Imaannallu tassa taamanna ipuserfitertarpaat umiat. Uagut tassa angumerisagut umiaq tamarmimminni allatut ipuserfiterneqarneq ajorput. Taamanna ipuserfitertarpaat. Juulut aamma 18 eqqaatsisarpatit ukua saaqquteqqat aamma nassuiaataqarfigilaarsinnaavigit? Soorunami tassa aamma uanga atorsimagakkit saaqqutiviit. Taavalu aamma taakkua aamma massakkut immaqa suliarisalernikuugakkit immaqa decembarip ajunnginneruvoq maani siullermik angalaassaarnikuugama. Tassa immaqa piniutaapput qaannami taakkua. Tassalu pingaaruteqarluinnartumik taakkua ilami oqaatigineqarsinnaallutik, immaqa isumaliutigilluakkat ila. Tassami aamma imaappoq immaqa taamanikkut piniutitik ingerlateruttuleramikkit immaqa arlatungaani paasigaangamikkit immaqa sumi soorlumi ila isumartik unioraangamikku iluarseriartarpaat. Soorlu massakkumut allaat siullermik taamatut pineqartartut. Taamaattumik tassa immaqa sualummik unaap ukua unaat tassa assorujussuaq immaqa suliarineri naqqeriagassaanngilluinnarlutik inigaapput. Tassa puisimut naalikkunik tassa immaqa puisi aallissappata tassa ugguuna takusiaq ugguuna tassa Una pissooq. Taavalu unannguaq tassa puisimiilissooq. Tassa taamaalilluni uani una avatartaqarluni tassa qanoq qajaqqimissavaa. Tassalu taanna puisimut una atanerani immaqa avataqarami tassa piniartup pisissanik qulariunnaartarpaa. Tassa taamaalilluni tassa taanna taama sanalluangaatsigaaq immaqa una avataq uani aalajangiuteqarluni. Taavalu aamma una nanorsanngua. Tassa imanna immaqa eqqarsaatigilluangaatsigaaq. Inuup nukinga marloriarneruluni sinningajallugu nukittussilersarpaa taassuma norsap. Imanna tiguinnarluta immaqa nalingaluarutta killissinnaanngisarput uanga ikiorteqarutta aqiginerusussaagatsigu. Taannalu tassa saaqqutini immaqa ataatsini tassa taannannguaq tamanngikkinni atorpoq. Tassa taakkua qanna ataatsip saaqqutigiussaagamigit. Taava taakkununnga tamanut taanna norsaq atortuliaavoq. Tassa ataasiinnaallugit tassa taakku tamaasa taassuma. Taakkua taama isumalluutigaat taanna. Taavali immaqa pisaqaraangamik tassa una sualummik qajaq kitigarsimagaangamik anorlersorsuarmik mallersumiluunniit. Taava kalutinik peeraangamigit pisaminut. Taava uanga immaqa pisani sanarfisarpaa imaappoq kalinnissaalut immaqa puisinnguaq putusarlugu siornatigullu immaqa tassa soorlu ukuninnga kalutinik. Immaqa aalajangersortarpaat. Tassa aappaa malasiuserlugulu immaqa kingornatungatigullu aamma aalajangersorlugu qungasiatigut. Taavalu kingullersiuserlugu. Tassa qaannap taqqaani kingullermi taanna aalajangersimasarpoq. Taamaaligaangami puisi kalinneqaleraangami uuma una kingornatungaani qaannat isukkarnerani aamma taanna aalajangersimanera pillugu ikiortuutaasarami. Taamaalilluni kalittumut iluaqutaasarpoq annerpaarpaamik kingullersiutuna. Tassa pisaqaraangami tassa taamanna taakku piniutit taamanna ajunngitsigisumik suliaapput. Unali tassa aajuna timmiarussanut annerusumik atortoq. Uanga aamma misilinnikuuara appaliarsunnut aammalu appanut qaannami peqaratta. Tassa taamanikkut nujuittunnguugamik. Massakkutut imannak persaaneqarpallaanngikkallaramik. Tassa uanga unioraanni alloriartoq ukununnga angumerneqaruni ukua tassa ukununnga tassa pisarineqarsinnaagami. Appaliarsulluunniit appaluunniit. Tassa taanna timmiaruarniutaaneruvoq nuinni taasarpagut. Kisianni una uanga angumerinngilarput. Tassa taanna alligarooq tassa uanga tamakkuninnga immaqa uani utoqqaanerusut suliarisimallugu aamma ilitsersuutigisaanni atorlugu suliarinikuuara. Tassa taanna allatilluinnartumik norsaqarpoq. Uannanngitsoq tassa aamma assut uunga assorujussuaq taanna nakussassaataasimavoq una norsannguaq. Tassa taanna pingaartilluinnarsimavat imaattoq norsaqarneq. Kisianni aamma uanga takuakka angumeralugillu imaattoq tikaangutit. Tikaangutinik taasarpaat. Tassa imaappoq imaattoq unaamut imaluunniit anguikkamut taava qallunaammineq aalajangiinnariarlugu tikimik atillugu imaillugu. Taava imanna taava tikimiga uuma ajannerani tiki una atisimagamiuk aamma nukittoqutaalluni uanga ajannerani. Tassa taanna tikaangutinik taasartagaa norsaqanngitsut. Aap, taava tikimik atisallutik. Soorlu imaat, Pikaaniippoq qitersugaasivimmi pisiarisara imaat qanganisaq. Imaat, sakkunngisaat Nuumminngaanniit taakkua imaat assilialiat. Tassa nammineq aamma taamani tikaangusiinnarlugu norsatut suliassimasoq. Tassa tikaagutinik tamakku taasarpaat. Kisianni makkua norsanik taasarpaat. Tassa unaat imaat, taakkua pingaaruteqarluinnartuugamik una suliarineri. Tassa aajuna imaat. Tassa saviffia. Taava savippoq. Taava oqartarput aleqaraangamik uagut angumersatsinni alerinngajuppaa isannerit arfineq-pingasut. Uungalu tassa qulaluaasaggut ila imaappoq una. Tassa naakkiarnermut, aammalu arlip ilannginnissaagut taamikku isuartuallaarani. Kisianni aamma tamakkua naakkiarnertuneri aammalu imaat tannerusunik aleqarniartut isikkanik aappaat sakkutaakajuttarsimapput. Kisianni uanga uagut piniagatta atorneruarput qulaluaasaggut sakkumi taasarpaat. Tassa una isannerit.